Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwenda serikali ya President William Ruto kũendeesya mũsingi na kũlũlũmĩĩlya kĩsomo kya mana kuma sukulunĩ sya mũsingi nginya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana universities, ũla weekĩiwe nĩ President mũtũtia Mwai Kibaki, ĩtina wa ngalama sya kĩsomo kwĩthĩwa syendee na kwambata kumana na serikali kũola ilovia ila kĩla mũmanyĩwa ũvathĩawa mũno sukulunĩ sya sekondalĩ. Aineena kavindanĩ ka kyathĩ kya kelĩ kya kũmekĩa ngovia amanyĩwa ma kĩmanyĩsyo kya Open University of Kenya kĩla kĩ Konza kauntinĩ ya Makueni, Mwangangi nĩwaweta kũendeea kũola ilovia ila ivathĩawa kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya kũendeea na kũthotheea kũtheea kwa iwango sya kĩsomo. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Ilovia ila inengawa kĩla mũmanyĩwa masukulunĩ ma sekondalĩ nĩ silikalĩ inatheeie kuma mbee wa silingi 22,000 kũvikĩa vakuvĩ silingi 13,000 kĩla mwaka, kĩndũ kĩla kĩnakũsĩĩwe mwaka ũũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Machakos, Francis Mwangangi, nĩwaweta kana silikalĩ yĩendee kwĩtĩthya kĩsomo, kĩndũ kĩla kĩkũthothea amwe ma amanyĩwa ma mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe makosa kĩsomo kyaĩlu. Under President Kibaki, kĩsomo kyambĩĩtye kĩndũ kĩ kya mana. No ũmũnthĩ twĩona serikali ĩendee kũete fees kwa syana, kwa asyai kũĩva. I think kĩĩ ti kĩndũ kĩseo. Twaĩlĩte kwĩmbwa ũmũnthĩ tũineenea ũlũ wa free quality education in Kenya, from pre-unit, primary, secondary, and all the tertiary level education. Yaĩlĩte ĩmbwa yĩ free. Myaka ĩtatũ mĩvĩtu, minista wa kĩnandũ John Mbadi nĩwawetie kana silikalĩ nĩkũemewa nĩ kũkwata mbau kĩsomo kĩĩ kya mana, kĩndũ kĩla kĩnonie masukulu maingĩ ma sekondalĩ mamwe kũkwata ilovia kuma silikalĩnĩ nthĩnĩ wa tamu wa katatũ wa kalenda ka masomo na ĩngĩ kwĩkinyĩa kwa ndĩvi sya fees wa kĩsomo kya universities. Kĩndũ kĩla kĩũkonany'a na kũvathwa kwa ilovia nini kwa mũvea wa kĩsomo, kĩndũ kĩla Mwangangi nĩwaweta nĩ mũisyo mũnene kwa nthĩ ya Kenya. Tyaĩlĩte ĩmbwa titũmĩa research kuma kana kwĩka ũtafiti kuma nthĩ ingĩ. Tyaĩlĩte ĩmbwa ĩikũnwa vaa Kenya. Kwoou kwa counties sitũ, serikali sya mĩtiũko na serikali nene, nĩ propose in our budget, 10% of the budget, let it go to research so that we are prepared as a country oyu kwa kũtackle challenge sya oyu ila syũka ũnĩ na ũke. Mwangangi aneena ĩtina wa kyathĩ kya kelĩ kya kwĩkĩa ngovia amanyĩwa ma kĩmanyĩsyo kya Open University of Kenya mũsyĩnĩ wa Konza, kauntinĩ ya Makueni. Kyathĩ kĩla kyavikwa nĩ minista wa kĩsomo Julius Migos Ogamba, vala wambĩĩsya rasmi mũsingi wa kĩsomo wa kĩmanyĩsyo kĩĩ kana strategic plan. Ĩtambya ĩla yathokwa na moko elĩ nĩ Mwangangi na mũnini wa ngavana kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, Mwandu Lucy Mulili. This plan sets a clear path for advancing accessible, technology-driven and high-quality education for all Kenyans. I commend the University Council and management for developing a focused and forward-looking blueprint that strengthens innovation, partnerships, and sustainable growth. Mr. Chancellor, sir, I now formally launch the inaugural Open University of Kenya Strategic Plan 2024-2028 and invite you to, yes, we are going to Makofi, makofi, shangwe. Mũtongoi TV kuma Konza Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.